a muid chun tois méid mo gráid a léir. Bhí go riad dain óg a dul a chola agus graim docht aige i riad dain mór, nach siúd atá na clúasa fada. Hastig go bheith cinnte go raibh go riad dain mór i géisteach leis. Tois méid mo gráid sesin. Níl túir me gom sa go riad dain mór. An méid sa sa go riad dain óg, agus hínse a gá láimh amach cho fada agus a béidir leis. Is fuide a bhí lá an riad mhór nó, agus seo méid mo grás a duitse sesin. Is mór an méid é sin sa go riad dain óg leis féin. Cho háard leis seo atá méid mo gráid sa go riad dain óg. Agus cho háard leis seo atá méid mo grás a duitse sa go riad dain mór. Tá sé sin anna ard sa go riad dain óg leis féin, nar bheallam lá mar sin a bheith gom. Bhí smaoinemh maith sonnaige go riad dain óg. Cha sé é féin bonus ciún agus hín a gá chos suas san éir. Tá grágam dit a sogadí lúdín mo chose sé. Agus tá grágam sa ditse suas go dtí ordóg do chose sa go riad dain mór, á luasca ó sa chiún. Cho háard leis an breabse atá méid mo gráid sa go riad dain óg, agus é gáirí sa preabriacht leis an tam go léir. Cho háard leis an breabse atá méid mo grás a duitse sa go riad dain mór, agus manga gáire Freabse cho háard san gur chiimena chluasa leis na giaga ó sa chiún. Anna freabriacht go dó sa go riad dain óg leis féin, nar bhean an praba mar sin. An slíor fad síos an lána, fad leis an ann, sin é méid mo grás a duitse sa go riad dain óg. Har an ann is de bhar na gnúc, sin é méid mo grás a duitse sa go riad dain mór. Anna ada fad sa go riad dain óg leis féin. Ní raibh sin an smaoinemh níos mó. Bhí colla i teachtar. Díoch sé amach thar na scecha, bhí an oíche gachart. Níl éon rud níos fuide bhuam ná an spéir, an bhfuil. Slíor fad suas daoine leach, sin é méid mo grád duitse sé, agus hún na húla. Ó, tá sé sin anna adhain sa go riad dain mór. Anna ada go dó. Chuir sé go riad dain óg ina lí go deas leba go leogach, agus thug sé póigín do an san. Lig sé taobh leis agus sesin i gogur, an slíor fad suas go dtí an ghuireach, agus thar neis a ríist, sin é méid mo grása duitse. Slán go fódaí!